Thank you. Napotong mangawar kali allo ke. Harus napotong. أشهد أن لا إله إلا الله. Di Botang kah? Iya, betul, Siska, dikubur di Botang. Kebotang, di Iya. Banyak mobilnya bikin pindah di sini. Nasangka jona. Karung malumbu. Di mana dikubur? Di Sibolong. Iya. Mati ko. Mati ko. Di zaman dulu. Mati. Ini narima pasti baru ni atau jangan deh. Selalu ni. Dia mau hidup satu orang ini, Pak. Baru lalu udah paling kuat. Kita runa santra tau lah. Dara anu ke sangember di. Anu dulu tau kamu deh. Rabo ri kaya. Oke, baik. Oke. Oh, lewat gue. Oh, dan dulu le. Wih, bale dipake. Tekan di kepala udah. Ah, dipake bubar mulai. Oh, siapa nih? Untuk orang dulu nih. Lu mana kamu petani lah? Oh, udah masih reko. Oh. Maju! Tae tau engke. Lagi, lagi, lagi. Awas, awas. Masukin giginya. Sinar Bonek GM. Apa dikit? Keluarin angkot. Apa beto? Pada selamat. Yo, kita balik beli kopi. Sini, Pak, sini, Pak. Ya, Bapak ini dulu. Ya, up. Up, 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 up. Maju. Awas, awas, ah. Tabe, tabe. Tabe. Ah, beda burak kompia. Wih, bale. Wih, bale dipake le. Wih, bale dipake, Bu. Sudah, sudah, Pia. Oke, Sangalla TV. Oke, baik. Apa sibuk awak apa piro dah? Iya, udah. Seke pepe dah, alet di sini dah, seke. No. Seke pepe, sanga parana. Sudah itu berhenti mo kami. Sudah, sudah itu main-main deh. Iya, iya, iya dah, pasti iya. Air sedikit dulu, air sedikit. Kita dulu. Power bank ni, power bank ni. Ai, power bank mo ni. Ai, power bank mo ini, Winda. Sorry. Pakai power bank dulu. Weh, ayo, iya, kurang. Weh, kurang. Nah, kita sudah sampai di Gariang. Bilang, bilang. Say hi dulu. Oke, mantap. Oke. Guys, kami mau ke anu dulu ya. Ke kuburan dulu. Ada yang mau spill? Ya, sudah, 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 sudah. Ih, Vincent paling tak kenal. Cabut kompa yo. Pepe. Mabura ke pepe. Pepe rote. Ya, kita Saya ke pepe. Thank you. Sengke lu, gatu saudara pepe, sengke. Nabura tu Dina. Sengke mama mia. Sengke. Nggak boleh ke dia. Nah, oke lah guys, keluarga, kita istirahat dulu. Kita akan ngopi-ngopi dulu. Nanti lagi kita sambung ya. Kita istirahat dulu sebentar. Oke.